Ty tady mě. Jak ty ta lám psuje? Mňam, mňam, mňam. Sul on seal, kas sul oli supp seal vä? Supp. Kannat titale suppi vä? Mis see on, Sofia? Tahad ise ka süüa või? Mami. Tahad või? Mami. Mami. Ei, ma annab sulle putru. Tahad putru? Juhu. Ikka, okei. See. See on lüt. Pidid talle ka lüüd suhu. Sofie, kus siit ta lüütin? Ära panna titta kausi sisse. Ära panna. Titta ei taha minna kausi sisse. Ei taha. Ei taha. Jah, ei taha. Titta tahab tuttu minna. Tytöt äimelle.